Ipak je Brza i Brazilac, Srbija 2012. Nama to ne treba i nije nam bitno, sranje koje pušimo uglavnom je sitno. Kada nemamo nije nam bitno, ali to se retko zbiva, češće je opozitno. Prvobitno, mnogo smo se smeli, sada to se dešava, retko kao dežavi. Ali to ne znači da sad pušimo da bismo bežali, ispravnije je reći da ne bismo režali. Kada je zleja niko se na život ne žali, moje je fotelja rolom Jock Casually. Šaljem kao kontra pravcu kazarke na cvatu, a spika već je počela o trećem svetskom ratu. Velikoj loži, velikome bratu, gradovi na mesecu, zbri čipovi u vratu. Kada strava vrati se do mene, gazimo duboko kroz velike teme. Mislim globalne teme, globalne probleme, globalne promene. Vanzemaljsko seme, deo je tebe i mene. Tebe i mene, tebe i mene. Oko gleda i mene, tebe i mene. Nisi u fazonu ako ne znaš da svi lažu te. Ekipa je u zonu, čeka drevne astronaute. Jedini spas je to znaju svi ostaci, da se vrate drevni vanzemaljci. Drevni vanzemaljci, drevni vanzemaljci, drevni vanzemaljci. Kada nema sprave, prošeka me Bromić. Ja sam alkoholić, ekipa mnogo boli, kako da se soli. Pa kad se oči oboje, onda krene proli. Jedan od Kenja, Olivi, Siri, drugi je u priči reptili i vampiri. Američka neoimperija i kineska pošast, toga svega mi je dosta. Mene zanima daleka prošlost i koliko paket košta. Ekipa je ostra, kad krene priča koza rotra. Masutka, loža, Rothschildi, Sakse, Bosa. Koliko je dužna Grčka, koga boli kurac. Bitno je da se akcija džiča i rađa da se krčka. Dobri me kuvac. Nisi u fazonu ako ne znaš da svi lažu te. Ekipa je u zonu, čeka drevne astronaute. Jedini spas je to znaju svi ostaci, da se vrate drevni vanzemaljci.